Bo mi. Tu telîkî pay nêkerdî, ti nêcemizîyena. Telîkî bîya de. Telîkî bîya ci rê. Bo mi. Ço işte telîkî bîya uca. Ama gule tiya çinê bî. To va, to va o hak kir kard be, dîk nêkard be. Dîk keno, sard jû fina dîk keno, dîk jî hak keno. Verî karê newe nêkeno. Bo. Vanê o dîk hak keno, aksara ci bî tamam, o hakî wina werte. He. O zek şino sar ya. He, he, he. Ha, xalam, to rê tawayê vajî. Vas. No, şima çi mal nêm, xalo zewjîyayê? Çend serrî beno? Xalo bizane, nêzan. Hewna xalo nifsa mi zor par bete, hadi zor. 62 ze, 48 serr bî. 48 serr bî, maşallah, 49. He, tamam. Peki, peki, ne vêşî qalin da to rê? Tu çiqas qalin da ci? A, nêzana, ti bizanî. O zaman vêşî da. La qalima bol da, bira. O zaman vêşî. Çend kaxitî tahmînen? 5000î. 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 Peki o çax jew ga çend hezarî bi? Wata ga 1000 bi mi, nê? 1000 bi. 1000, 1000 bi, 1000, 1000. Panc gay da ya. Panc ga. Çitê gay day. He. Di beranî ma day. Di beranî. Ona sîpe ma da. Sipe çi yo? Pê qatire. He. Ma rotî yanî. He, he, ma para dayî. He. Wata sîpe zî 900 bi. 900 bi? He. Şima yanî ê dewar rot, şima winî bar degiş nêkerd yanî? Nê, nê, rot, nê, nê, ma paraya rotî. Ê. Wina pê. Ebe. Peki, qe nê dayî dayê to ro? Nê, nê. Vallahi. La, île dayê. Saba öyle mi? Normal. Senî nêdayê? Hevek, yanî, gencîn de ama ne ke? Kes qîmişê cenîker beno piro. Kes qîmiş nêbeno? Winî beno, he. Harbi danê piro. Ama zerek ama. Ey, vallahi ti haqlî, mixay to bol parayî dayê, ti senî piro zê yanî? Da bu desanê nêgirdik piro ya. Buna kotî ra baş qalin biyarî hende. Vallahi. Qasê vano xalem to dayê piro bo mi ra. Ti gerek. Verî adetê pirodayîşî bi, nika çin o. Vatê kam vêşî cenî da xwu ro zî o comêrd o. Comêrd. Winî ya? Winî vatê. Maya ci ci rê rind vana. Vatê cenî piro de sa, he? O comêrd o. Nika bi eyb. Ya bi eyb tabî ya. Pirodayîş eyb o. He. Cenî jî çiqas vêşî bivermaye se o comêrd hend bîyê kalîtelî. Winî ya? Nêzana. Ma çi zana. De değer girot ya. Xalem. Çend serrî yo to pirodayîn terk karda? Ê, çend serrî pirodayîn terk karda? Ebin, e to ra vajî, 25 serrî yo ney to ro nêdayê. Eyvallah. En son a tuwêrî bin di jû dê to ro. To çi kardbî, tuwî to zamanda nîyarê kardîbî? Corna? Nêzana. Tabî ya. Vîrê mi çin o. Aqilê mi çin o, vîrê mi çin o. Yeno ma aqil la. Nêzana. Ama vano sifte ti ke sorok çi dayî to ro, finê di finî ti remê bîya. Ama hîrê finî fana ti remê bîya, raşt a? Nêzana, mi vîrî. Ze karîya vano. Ha, karîya bi. Hîrê finî sifte ha. Ben. Bazo ke şî ard, ondan sonra va fina piro mez. La ê mi, mi çiwe gurt. Ê mi jî, ê mi jî çiwe gurt amê mi, mi va buna aferin na cenik, mi va cesur a, mi va na işte mi rê buna în lazim ê mi va. He. Ya winî zî ma dest kewta çinî ya. Allah razı olsun. Çend qeçekî dayê? Qeçekî to çend tenê? Qeçekî? Ha. Tenê. Maşallah. He. Pêro lajê keynê jî yoksa? Panc lajî, di keynê. He. Doğru, Allah to rê vardı. Hema wira kuşet kem, qusur mon. Tamam? Estağfurullah. Winî nêbo qisey nêbenê ya. Tabii, tabii, tabii. Aha. Dewar esto çin o, dewar şima se kenê dewar? Ha, dewar di mangê, dewar di ona her o. Golik? Çinî. He. Ma îna ra emser sifir. He. Va sermayê ma di bizêkî, di mangê, jew golik o, hevê qehr o, hevê qotik o. Çinî ya. Çinî ya. Qehr qotik çinî yo? Nê, nê, newe tava çinî, Allah'a şükür. Vallahi. Vallahi. Daha kaman newka weş a. Allah razı olsun. Wesar o biram, çere biyo bol, biyo yaşil hey. He, he. Dar bol, dar. Dar bik vija ma xo rê wem qal serbest da. Ha. Ha. Vallahi narbik vija şima kenî qat. Ha? Firing esto. Vallahi. Narbik esto. Fa şima narbikî masta wenî, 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 wenî. Ey, winî ron kenê sûr wenê. Vallahi mast kenê ser. Mast, timanik de kenê. He, he. Ma tiya dir van timanik kenê. He. Singil mongî bol a. Şimdi, timanike, timanê mîçkarê va şima vanê? Timanike, timanê mîçkarê vanê şima? He, acîce falan. He, rind o. Rind. Peki dew de qehwe esto? Nê, nê, qehwe çin o. Şima senî zaman ravîyarnê? Ey çinî ya, bibîya ma tîya bîyara zîlî, parayî çinî. He. Parayî bibîya se ma zî qehwe, bo parayî çinî, da kes qehwe nêbira. Maşallah. Dew çend keyî ya? Ez 100 keyî ya. Maşallah, 100 keyî yo, qehwê şima çinî yo. Nê, nê. Yanî nê qehwê jî pakî nîyê ya. Pêro pîs o, berbat ê. Pakî, weş o, rindî nîyê ya. Cara şimenê. Dewda ma çin o. He, çin o da. Da rind o. Ama ca şima a camîyet yenê pêser, sohbet kenê nek? Tabii, tabii ya. Tabii ya, ya. Mesela dewo kina köy odası, biraz dewo ortası. Vallahi. Şima şin şin ro köy odası. Ya ne roşem ne o mahalli mete ya, o kadar. He. Şimdi ya. Ma mahalli mi oxro başka ca virade. İza bu sen, iyi ona bana rozmanı baş ne kadar. Baş görürse şima şêr köy odası roşê xo rê. İcab kar şimdi roşê. Tabii ya, tabii, tabii. Rind. Allah razı. Allah razı bo xalem. Mi namê to xo vîra kerd, namê to xeyr bi? Namê ma Ebu Bekir o. Ebu Bekir dayı. Tu çi? Tu sar girto yoksa normal hebî? Nê, nê, sar a, sar a. Ha, seke Allah şifa bido. Maşallah ti rehet ê ya. Ha. Ti rehet ê, rehet. Emiş, yanî kam to qehrino ti da vêşî çî benê? Yanî? Emiş tu, emiş kam to qehrino? Wina ez ê mi misafirî to qehrinê? Nê, misafir de nîyo, yanî ya bazen uyku ra beno. Hewn ra? Mesela nêvarda, misafirin nêvardo kesî cigara bişimo se kes kewno. Kewno ha? Ya, wele. Ha, üzüntü ra ya, na çî ra beno bazen. Beno ha? Beno ya, Allah. Hewnê ci tam nêgîro se beno. Dayê senîn a, ti rehet a? Dapîr. He? Vallahi. Tewa, tewa, tewa. Henda saet û nîm şew ra mende bin ya kar. He. To ça ti kewta? He. Ti çawa loqmê rakuê? Hewn bigirê. Bena rehat, ez hewn gên. He. Allah şifa bide. Da ma şim tiya Ömerî rê tawa vajê? Nê, seba Ömerî selamê ci kirê. He. Bad rehat a. Rehat a tabi ya. Allah şifa bido. Hadi xatirê to. Xeyr ame, selamet. To rê zî oxirê xeyrî bo. O destikê to çî ma bard, qews ma bard. Ma haq tey çend perey bizim to? Perey mi nêdê. Vallahi. Ez se kena. To belaş da ma? Ez se kena tey. He, Allah razî bi. To şand va ya ma anlaşmış bi hewna dano to. Dolav jî, dolav jî do berî ya, dolav. Ey wela xo rê ê zanê. Ê zanê? He. Miqa ê kî vay vanê ya. Î 300 milyon vanê, vay nîyo, ci ra vaj wa arjan kirê be. Ey nêzan. Vallahi. He, ê zanê. Ê zanê. Înda ên sava çin yo. Ha, ez kuşet kano, mi rê hediye kard, tamam. Ma eşim. Ha, xatirê to, Allah razî bo. He, Gulê vatê mi jî bancê neke? Ay, baba nêşte, ben nîmce wa mand. Vallahi. Ha, vallahi. Çira winî va? Ey, ey, va, ya çî mi rê weş nîyo. Va weş nîyo? Ha, va, mi rê nîyo. Va xortê mi vînê, va çim vardinê mi. Neke? Winî va? Ha, ha. Namê na warda mi çi yo? Emîna. Tamam. Namê dapîr naw pa. Tamam. Qewsû kotî qews? Hele biyarî. Ha, wela. Zamanda mardim öyle şikar se vatê no, nay xo duşî millet bitarso vajo stifinga. No qewsû vatê, bizanîyo. Tamam. Allah razî bo, xatir de şima. Şima Ömerî rê tayê vajê? Xatir Îslamî kem, kam persê ma kem. Kam ney kaset izlemiş keno, can de ci rê pêr Îslamî kem. Aleyküm selam, sağ ol, berxudar. Bira Hesen, tutunê to yê kotî yo? Adıyaman o, Diyarbekir yo? Adıyaman yo. Adıyaman, maşallah. Ömer bira, bon maya to mi rê şit jî ardo. Vana ber wa qeçekê to bûrê. Allah. Allah razî bo wayem. No şitê çi yo, mangan o, bizan o? Ê mangan o, hona bizan a may nêdî. Wallahî. He. Î hona lîyenê? He, hona î lîyenê peyî. He. Walla şima nê, hakikaten şima weş kenê nê karî. Bizê şima jî xasekî, yanî demek ki bizêkî jî muhakkak xasekî. Şima şit ci mezê se, tabî nêbenê. La nê sînayî jî kafa çalış nêbena. Şit bizêko nêdanê, tay danê ci? La danê, danê, çi nêdanê. Ew şima ma ra çi? Raşt a? Ma şima ra daha aqilî mi? Ne, ne. Ê, walla sağ ol be. Allah razı. Tamam. Aleyküm selam. Berxudar be. Berxudar be, berxudar. Şima senî, rehet ê? Ez Sînag ra, tanî, ez Zaza Xenanî ra amo. Şima haldê xo ra memnun, dew senîn a? Weş a? Çok memnunî wala haldê xo ra. He. He. Aleyküm selam. Nê, nê, ma oda nêşem şim de. Mêrdekê to çi kar keno? Mêrdekê mi çi kar vaj ey keno. Wallahî, qorucî nîyo? Nê, nê, qorucî nîyo. Ustayîn keno? He, ustayîn. He. Tamam. Dapîr wa bêro tîya. Postarê mi paya, postarê. Kam a? He. Dayê merheba to rê. Merheba. Se kena, rehet a? Nika ravêrino. Ravêrino. Ti se kenê, dînc ê? Berxudar bê, sağ ol. Qufletê to dînc ê. Hewlo, hela bê wina ra bê, loxmê. Tawa nîyo. Ti na îxtîyarîna senî ravêrina? To ra vayim ti bîya îxtîyar, ti hewna genc a, senî ya ti? Pîre, pîre, saqey tewenê. Wallahî. Heme ca tewenê. He. He. Maşallah, ti rehet ayse, bo mi ra. Ti tim tim ta roşe se tabî saqey tewenê, kirişte me beno. Şo kişte wina, siya kerîya. Nêsena. Çira? Her roj bonjo 100 metre şo, rojê bîn 200 metre şo. Wina heta camî sina. He. Wina kewt werazî nêsena. Werazî meşo, kişta serbijêr şo. Kişta serbijêr erdê şima çinî yê? Estê. Tam şo da, şo ca tirşik mirşik bîya ma rê, sîrin bîya. We. Tabî ya. Eyva, ti kotî ra ti sîrin vanê? De sey ez, xanim ez Sînagij o da. He? Ya. Mi qay bo mi ra, ti megeyri. Nika ju ereba tim tim roşo roşo pars nêkena? Ê mesela ti farz ê, ti jî ereba wa tim tim roşo winî beno? Ya. Wale, ama erebeyê pawenê nika va, ma, va bê. Ma şim ya. He. Sarê Ferîda rê, Emerî rê selamî bike. Emerî mi rê selamî dike, lew nana çimîya. Allah sitar kiro, girwê di rast bêro. Çêneka tu a çîz Almanya ze? Nê, çêna vistewre de cewa. Çêna vistewre de. Aha, aha. Te soz bide, bo mi ra. Fina ez amo te mi rê tirşikê ti biyarê. Te her roj şêrî o cêr bêrê. Awinê wê nîgî tu a biyarê. Te, bon, tu ewro 100 metre şiya, meyş 200 şina. Bîro 300 şina. Ma winî şena. Serrê tu çend rê? Ha, Fatma, a nêzana serrê mi çend. He? La nêzana. Ti genc a, genc a hona ya. Ya 70 ya, ya 72 ya. Winî ya? Ez 71. Ya 71. Bu xala Emîne 80 serrî ya, 90 serrî ya, 90 serrî ya. Ayna vana ez o şêrî bigêrî vana. Tabî ya. Xala Emîne, ti kotî ra zanê mi? Senî nêzana? Pay nêsena hen vindirîya, bê zerre virosta. Çarê tu o yo. Tira nu, tira hem pay vindir hem şêrî kişta çiya. Ya, tamam xalam, söz. Fina bir tu ziyaret amnay ti bo mi ra. Amnay ti hem kilo bizê, hem wina winî rehet bê. Söz. Allah to ra razî. Tamam. Tamam, hadi xatirê de to. Oxirê xeyrî bo. Selamet sirê kulete xo mîyan. Allah razî be, Allah. Mêrde weş o? Pî esto çin? Ma esta, pî çin yo. Ê, Allah sitar kiro. Ê, to mêrde esto? Ê? Mêrdekî to? La o mardo. Marda? Sarı çîre mard. Peki mard se ti qehriya wa nêqehriya wa? La çi nêkarî yanî. Mêrdo, kes ci rê nêkarî. Tawa nêbeno. Allah razî bo, xalda mi. Dapîr hala winî ya. Ey, hala winî ya, sekum de. Yanî zê vizêrî. Winî îdare kena, la winî peynî ziwan çin o, qolo nêbeno. Ziwan esto ya, ti jî qayla vistirû ra bixelesîyê. La. La ma, mi ra werişti pazarlix va, va dolab û qeysîya va ma anlaşma bi, va tu dano to. Va umuş bi. O yeno hewna vîrî. Tabii ya. Wela mi kewşa yeno vîr. Tabii ya. He. He. Peki. Allah to. Dayê, dayê. To jî esto qews dolab, çiwinî estê? Ma sikit kar zoba. Kar zoba? Şima rind kerdo. Bardim çi çîrê? Ya kesî nêbar cor na. Ama qa qews esto, destike qewsî esto. Winî? Ma o kar letey. Şima kar letey? La xala mi heyf nîyo, ê tanîya ê çiqas bibo şima. He. E, fina amo, ew qan tu fina bêrî amnenî. Hela tu kîlo dawo nêdawo. He, ew bêrî. Heta o çax nê cîranan arêk, çiqas qewsî destikê ci esto se arêke mi rê. Tamam? Ci ra vaj wa arêk rê, vey wa şêro arêk. Sekenê peyey. Xala mi ez beno ma muze akar, muzeyê Zazayo ma kardo da. Ma muze akardo. Destikê ma sözey tu. Ha, vallahi rind beno. Hadi, hadi çepikî bijenê bakalım. Eyvallah. Hadi biyarê. Destik kafê kar lete, xo rê qews bibo nê? He? Qews kar lete na. Destik esto, esto. Ha. Destik ay kar lete da. Tîya destikî nîyan, ha, şo bîya. Orta ra de hetî o me, ha? Tu şo bîya. Şima kar lete? Ê şima ra musay, tu kar lete, ê jî to ra musay. Ey sekenê peyey. Vay tarîhî eser katliamî vay. He, bo mi ra. He. Çekici riş. No kar lete. Gerek ê nê pê dustin ancak çî bo ama. La nê ese, mi ney ra newtêne. Tamam. Ey newtêne sekenê pey. Roşeno da xalam. Tarîhî eser o. Marda mi rê lazim, maya mi peme cenna wina. Maya mi pe. E, tu ra vano, maya muze akardo, maya telebe rê ders dam. Ti fehm nêkena? Ma dapîra ma ewna qews cena o, ewna dolab ruşto. Ey ma tu telebe rê ders bidî, destikî me. He? Destikî me. Çira? Telebe ra ti qijik yena? Ê telebey nê. Ê telebey ê şinê koy ser nê. Nê ki ê telebey şinê mekteb ha. Şima peki ê şinê mekteb şinê se vanê? Ha? Ma vanê mekteb ya. Şima tirkî musay xalam, ez Zazaw da. Ya, ma vam telebe. Şima vanê öğrenci? La ma çi zanê, ma çi. Ha xalam, tamam. Tamam, ew fina amnanî qandê to bêrî. Eke to kîlo nêdaw se, to wa veng nêkeno. He. A şêro her roj şêro o cêr bêro. Şima. Xatirê şima. Allah razî bo, berxudar be. Tamam, tamam. Selaman şima Ömer rê vam.